2 years old. Ano, thank you, Tito. Thank you. Tito. May shortcut eh. Ano mo, Ito Tito? yung Kaya, Tito. Again. Dali, blow again. Dali, blow again siya. Pa, sakit niya. Okay. Ay. Okay. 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 Oh, go. Blow nga. Blow. Kanta mo na daw. Oo, yung buhok mo ah. Go na. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Blow? Hinihintay niya Ang patulog ata yung matigas. Ganyan man. Oh, blow. Blow. More, baby. Blow. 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 Ang gigil na. Blow. Blow. Naubos na yung hangin niya. Blow. Go. More. Blow. Lasa mo. Lumalakas natin yung kandila. Yeah! Thank you, Tito. Thank you. Tito. Tito. Thank you, Tito. Thank you. Tito. Kiss, Tito. Kiss, Tito. Nakiss. Yes, Tito. Wait.